سيدنا محمد. Ureuëng chik bak meutuwah, ayah yang berbahagia. Neupeugah lé Rasulullah, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." من قام رمضان, si barangkasoe. قام رمضان, yang berbuat ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. Ibadat yang punya kaitan dengan Ramadan. Peue ibadat kaitan ngon Ramadan, Teungku? Óh uroe tapuasa, malam talakukan sumbayang tarawih. Teungoh malam tapeuudeb deungon bacaan ayat suci Al-Quran dan di siang diisi deungon celah-celah gemar bersedekah, ibadat yang berkaitan dengan Ramadan. من قام رمضان إيمانا, semata-mata karena iman, واحتسابا, keikhlasan mengharap ridha daripada Allah Subhanahu wa Taala, غفر له ما تقدم من ذنبه. Allah mengampunkan dosa mereka setahun yang lalu, ureuëng chik bak meutuwah, ayah yang berbahagia. Maka dalam hal nyoe, tatanyong ilée hinoe na buka puasa i meulasah. Na geulakée khauri. Alhamdulillah. Bileue na inoe? Na. Nyan bileue kan, tolonglah. Tanyoe-tanyoe masyarakat kan. Sayanglah keu bileue. Bileue sering that lagée aneuk yatim, Teungku, beuneupatéh lôn. Hana yum sagai bileue, Teungku. Nyoe ilôn lôn kalon watée buka puasa bersama di masjid-masjid di meunasah kan. Watée taeu kondisi bileue, weueh teuh. Nyoe meunoe, Teungku, hinoe lôn boh contoh mantong boh. Nyoe hinoe teumpat buka puasa bersama, nyoe hinoe. Nyoe hinoe awak kreueh-kreueh ék keu hinoe duek, ya. Nyoe hinoe duek. Bileue hinoe cit, Teungku, makanan gobnyan, tapi bileue hanjeuet duek hinoe. Pak cit, ideh ikeue seumijit tukang ngieng-ngieng dak deungoe-deungoe su seuruné. Nyoe nyang kreueh-kreueh ék hinoe duek. Bileue hinoe. Jingok-jingok keudroe. Paléng-paléng teuk awak kreueh ék beungéh bacut teuk. Hai bileue treb that gob, neupike kée peue musu. Mikée pih kudeungoe gob. Ka neuduek lé siat. Geujingok lé bileue, ci neueu keu beugeuteueng, ilôn na peue ku eu na sayang u bileue. Lagée hamba sahaya keudeh. Geujingok-jingok lé bileue. Lagée nyan ni musu. Nyang ka han geurumpok peugah, "Kah, kah, kah." Nyawa kreueh ék, Teungku. Meunyoe na baca, "اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك," nyang keu rezeki nyan rizkika. Kali geuculok-culok geubuka puasa, Teungku, di bileue jak aju, Teungku. Barô keuneuk duek, kheun lé ureuëng kreueh ék bunoe, "Hai, hai, hai. Jép ié teuka dua neuk. Meunyoe mi ngon risol, enteuk pajoh." Meupeujeuet meunan, droeneuh bileue. Bileue tugas azan. Kon tateuk, hanjeuet, sabat buka puasa, ijipah watée itamong mugreb. Pajan mugreb, watée buka puasa. Pajan buka puasa, nyang keu watée mugreb. Berarti meunyoe kai musu, droeneuh jép ié dua neuk, alèh azan laju, nyan cukôp icah bileue beuneupatéh lôn. Bileue terpaksa lah kan. Idong ju ku barat culok jaroe lom punyueng ju iji. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan lé Akbar sigoe nunggu ijingok lé mi kée na soe cok. أشهد أن لا إله إلا الله. Mantong mi. Sampai la ilaha illallah, Teungku, baca doa Allahumma rabba hadhihi, dan nyan kudeh bak pingan mi aju. Barô geuneuk mat pingan geukheun lé ureuëng kreueh ék bunoe. Kamat, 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 kamat. Kon kupajoh mi lé. Hanjeuet kamat lé, ka azan tanyoe, ka azan, kamat, kamat, kamat. Ijah geuh bileue. Geukamat aju bambang galak droen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, ka seumayang ju keudroe, kée kupajoh nyoe lé. Cok ju gobnyan lé geupajoh-pajoh nyan tu. Nyang lôn keumeung peugah peue? Beusayang. Bileue tapeuduek beusama, jeuet tapajoh makanan beuleubeh teungoh musu seuruné, teungoh azan, pajoh jih lé. Pajoh beusimban ataupun bék-bék leubeh lah, saya kira-kira ka madan ku, azan beulagak. Maka lôn sarankan di mana pun lôn pidato, lôn sarankan nyan untuk menyambut buleuen suci Ramadan, Meu'ah, meu'ah. Imum bék lé nyang tuha-tuha. Ma meunyoe memang ureuëng tuha imum kamoe, neupensiun di an untuk puasa. Bék beungéh keu lôn, tujuan tanyoe keu gét. Puasa peureulée ureuëng beuteuga-teuga, Teungku. Ha? Power beulagak. Nyang azan, Teungku, hana meu-em-em. Pulom azan suboh lam Ramadan, Teungku, meunyoe seumpat droeneuh azan, Allahu Akbar. Nyang ka keuneuk seumayang sidroe laju. Azan beunyoe, pulang balik tabuka puasa teungku. Azan beumeugram bacut meunan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gob deh buka puasa teungku, pajoh makanan segala macam. Ya, seumayang, seumayang, seumayang. Seumangat teungku. Hana meu'en-en. Nyang teuh as-salatu khairum minan naum. Salah-salah dia. Salat nyan geuyue peupanyang, nom geuyue peu'et. Nyan aturan azan. As-salatu khairum minan naum. Nyan aturan meunan. Tanyoe di Aceh laén ku. As-salatu khairum minan naum. Lhèe goe geuulang-ulang, biet-biet nom ban saboh rumoh na geujak. Cok rasa. Pane ngian ureueng syiek lôn ka peugöt persiapan. Enteuk lam rapat, mungkin lam padum uroe nyoe kana rapat untuk menyambut bulan suci Ramadan, enteuk geutetapkan untuk mè khauri si A, si B. Trok neutetapkan lam rapat, soe nyang tapeuduek keu imum traweh. Soe nyang peuduek keu bileue nyang baca seulaweuet bak traweh. Soe nyang tukang azan, soe tapeudong keu imum, nyoe mandum beuna. Cok ureueng-ureueng dayah. Aneuk-aneuk muda geutanyoe, gurèe-gurèe geutanyoe nyang muda-muda nyoe tatempatkan teungku, supaya seumangat seumayang traweh. Lagèe lôn peugah bunoe pulom idéh bak gob teungku ka ipeukureueng jumlah traweh. Andai kata itamong peuraturan nyan keunoe, dikadang soe nyang peutamong peuraturan. Neupasoe leumpang laju ureueng nyan teungku. Bèk lé jak peu'et-peu'et traweh, teutap 23 rakaat. Trok dari azan, imum mandum ureueng-ureueng muda, ureueng teuga-teuga neupeuduek. Pakon? Mangat seumangat seumayang. Ka azan, imum, imum ureueng teuga. Cuma lôn bi saran biôh. Meunyoe andai jih geutanyoe, tanyoe pakai, tanyoe kan teuga, teuga bacaan, dumpeue kuat tanyoe kan. Nyan bèk peusak hop. Bèk egois, sang-sang tanyoe mantong teuga. Watèe persilahkan, neungieng keunoe. Teungku, malam nyoe droeneuh imum, kan ka tajak bak teumpat imum. Bèk tateumok aju. Kiban cit teungku, neukontrol lé likot jamaah. Peunumpang, kira-kira meunan mantong na nafah geutak teuk nyoe. Kadang-kadang peunumpang kan, ri-ri pertama ureueng teuga-teuga, bak saf keudua, leubeh-leubeh ureueng inong, "Ya Allah Tuhanku." Na ureueng inong ka keunong asam urat, ka keunong rematik, ka keunong kolesterol teungku, watèe geujak mantong ka geuhu idéh rumoh. Geujak ka lé teuh hana teupeue nyan. Na nyang kolesterol, nyang ka keuieng, nyang meunan-meunan ka geujak. Nyak seumayang hawa, keuneuk seumayang traweh, kadang-kadang nyang traweh terakhir bagi nyan. Itu hana teupeue, ureueng-ureueng keunong asam urat likot dum. Peuduek jih nyan. Ulôn uroe nyoe seumayang traweh teungku iftitah hana baca lé. Doa iftitah hana baca lé, nyang penting meutajam. Iftitah nyan neubaca. Meunyoe hana penting han geujak peuduek lam seumayang, nyan mantong keu poin jih. Peureulèe meutajam. Bèk neubaca mandum. Neubaca siteungoh. Contoh, seumayang peurlahan. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Katsir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kok lagak nyoe. Nyoe kon tanyoe bai jok keuseumpatan, tancap gas culok igoe bak takat. Hana teupeue ureueng likot kiban. Lagèe jeuet droe jeuet takat. Iftitah hana baca, contoh meunoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunnal jahim. Tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ilikot nan peurati nan si ingat-ingat likot kiban ka keadaan. Itanyoe kon nyoe Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allahu Akbar. Ilikot Teungku beuneupatéh, nyang miwa nyang kuceurita bunoe bak droen kana nyang geujak ka meugerée-gerée, ka meugerée-gerée meunan. Nyang hai theun meukeusinggoh lé nyan. Teungku Imum watée ka lheueh geukheun, "Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah." Nyan nyak wa ilikot nyan beuneupatéh lom, barô geuseutèl takbir. Oh. Allah, hana apa. Gadôh geupupah-pupah nyan, Teungku Imum ka trok bak waladdallin. Waladdallin. Amin. Nyak wa bunoe barô. Allah. Barô bar geuh nyan, barô bar. Geuneuk tarek, Allahu Akbar, kabira. Teungku Imum ka seuleusai geubaca ayat. Ha? Allahu Akbar, ka geurukuk. Nyak wa bunoe hana geurumpok baca, meuiftitah hana geurumpok baca. Makmum ka irukuk, itu nyang puta sangat. Ya kan? Payah rukuk, watée rukuk, ureueng inong nyoe hanjeuet tiga rukuk. Tanyoe karena sehat, Allahu Akbar. Ureueng inong bunoe. Oh. Oh, ya Allah. Pakai oh ya. Sabab memang ka sakét. Oh. Barô keunoe trok, keunoe, barô keunoe trok. Itu imum cukup tajam. Subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana. Sami Allahu liman hamidah. Ya ureueng inong bunoe barô trok, golom teumé baca. Ka geubeudôh lom, pakai sokong nyang ngadeng beudôh. Oh. Oh, ya Allah. Sami Allah. Barô keuneuk kheun Rabbana. Itu Teungku Imum. Allahu Akbar. Hana geurumpok baca lom Rabbana kan? Geucukée-cukée, i sampéng na ureueng keunoe reumatik, keunoe aurat, geukheun kiban, ka keu tatreun ju teuga teuga. Treun u yup. Allah. Barô keuneuk peutimang, ya Allah. Gohlom geusujud, gohlom geusujud Teungku. Teungku Imum ka lheueh subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Hana jadi geusujud, ka keu geuduek lom. Allah. Barô keuneuk kheun Rabbi. Geusujud lom. Allahu Akbar. Geukheun bangon bék lé geusujud. Mangkiban jarak ka keu dapreh ndong. Gohlom geuteupeue ju nyang geusujud hana geuteumé beudôh Teungku. Gohlom geugrak lom Teungku ka geubeudôh Teungku. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Geukheun lé nyak wa nyoe, hana lé tanyoe. Tabeudôh ju keudeh. Padak taduek peue taduek, mah nam peue duek. Ka keu tabeudôh eunteuk meunyoe treun, bék lé tatreun tadong teubi-teubi nyoe. Keu lé ureueng inong, ka keu ureueng inong nyang watée geubeudôh Teungku, beuneupatéh lôn, kon Allahu Akbar geukheun, Allah hai po dalah. Barô keuneuk trok gobnyan keuneuk beujroh, Teungku Imum takat lom. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Ureueng nyak wa nyoe geungieng bak nyak wa i sampéng. Hana keu. Kalau kupeugah, mangkiban jarak hana tarukuk, han kurukuk lé kèe. Mangkiban jarak, ha, nike keuneuk saleuem seuradong, kèe seumayang ureueng meuninggai ju. Nyoe meuteumpat tatreun hana teumé beudôh, gawat that imum meulayeue. Gom pép-pép Teungku. Jadi nyang tapike ada droe mantong. Sampai saleuem Teungku, hana lé geutreun ureueng inong tuha nyoe dua. Lôn tanyong bak droeneuh. Hai, hai, halo, halo, hai. Lôn tanyong bak droeneuh. Watée Teungku Imum geubi saleuem, ka lheueh seumayang taraweh kan per dua rakaat salam. Kan geubi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang paleng gabuek soe? Kayak, meunyoe imum geubi saleuem, nyang paleng gabuek soe? Bileue. Nyang bileue ngon imum saboh paket nyan, beuneupatéh droe. Nyang ka na mik saboh likot punggong Teungku Imum, na mik. Nyan jatah bileue. Oke, nyang geukheun, neupeurati ya. Bunoe ka imum-imum tajam. Nyang bileue tajam cit. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang bileue han geurumpok ceupeup mik Teungku. Subhanal malikil ma'bud, subhanal malikil maujud, subhanal malikil hayyil ladzi la yanamu wa la yamutu wa la yafutu abada. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha. Keu lé ureueng inong nyang lam tuha bunoe ka tutong teumijit hana lé. Soe keuneuk seuôt nyang model-model meunan Teungku? Keupeue tajam-tajam that, lagèe ilét di ceurapée nyoe seumayang. Maka jih na teumpat-teumpat Teungku, na teumpat-teumpat nyoe, saya mohon maaf ya, na teumpat-teumpat seumayang taraweh super cepat. Poh 9 ka lheueh witir Teungku 20 ulèe, nyan meunyoe teumpat geuwoe rot keu lôn, kiban cara lôn sapa Teungku. Bèrèh olahraga Meulayu. Sikon seumayang Teungku geujak olahraga sagai keunan. Pane seumayang nyan? Meuka lheueh mantong. Pakon han beusantai. Tabaca deungon perlahan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Kok mangat? Lupi pikiran tu. Sambung lé bapak nyang rot blah deh. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangat keudeh taseumbahyang nyang takarat that putra. Hana peureulée tajam, Umi. Malam Ramadan geuyue peurlahan, sembahyang dengan santai. Kita persembahkan ibadah kita. Tujuannya adalah kita mengharap ridha Allah, beumeurumpok titel takwa nanti di akhir Ramadan. Bék tajam. Man teungku kiban beulambat. Bék lambat that. Na imum sidroe han geutem geuntoe ngon adat tuha beugét nyan cit. Keu lé aneuk muda bak keudè di teungoh pipi rukok, bulan ka azan, watée azan phon gob ka curiga teungku. Allahu Akbar, Allah. Nyan meunyoe model meunan azan ka nyoe ju 80 watée ka umu nyan. Ikheun lé awak nyoe di bak keudè, seumayang tarawih kah? Mangga ka deungoe azan, pane ureuëng teuma azan nyan ka deungoe. Nyan nyoe kuikée ureuëng azan nyang ka nan-nan bak Malik Maut. Nyan mita jak seumayang tarawih ka patéh keu kheun seumayang tu keudeh jak seumuyueb keu nyan nyoe teuka. Ka jak juhai jinoe ipeugah seumayang tarawih ka na MBG. Ibi MBG jinoe seumayang tarawih. Man tajak, hai, ka seumayang, hai dah seumayang, ti ibi MBG nyoe ka jih nyoe. Ijak lah aneuk miet muda nyan jak harab-harab beumeurumpok MBG jih. Trok keudeh teungku. Watée itueng seumayang mantong, ka ideungoe ka geumulai takeubi teungku. Ma ureuëng tuha takeubi ganteng. Allah. Ikheun lé awak nyoe teungoh itu seumayang, na kadeungoe. Nyan teuh hana keuneuk seumayang, keu nyang keu nyoe bék hana keudepat ka. Nyang beukeupeuteh keu meunyoe gobnyan imum, keu sering kuikot-ikot gobnyan imum nyan. Allahu, Allahu. Igob ka iwoe gobnyan tong, lo, hinan han deuh nyang beukeupeuteh keu. Nyan ideh bak tu seumayang teungku. Ikheun lé ngon bunoe bék tuwoe, tanyoe taseumayang nyoe MBG, MBG. Masalah teulat-teulat gini, pokok jih woe meurumpok MBG, selesai masalah. Ka keuh nyang terpaksa lah dua droe aneuk muda nyang itamong ju lam seuh-seuh ureuëng tuha, peureuté lambat inan ngon tuha. Peureuté lambat-lambat beutôi. Nyang kok parah teungku, teuka baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk miet muda nyan, i likot teungku keuneuk seumayang meunoe. Icukeng ngon nak. Keu iwak preh. Manteuk ibi MBG, ijok keumai nak kupu kuike. Nyoe meu lagée nyoe Fatihah seumayang ka patéh keu kan nyoe Isya 11.30 lheueh. Tarawih pajan 3 ngeumbang suboh tawoe. Mangkiban cara tengok kali teukeubih ikée lam seumayang kuak woe, hana kubaleh deungon. Na ureuëng model meunan teungku, maka jih peugah bunoe, tajam jih pi teungku nyang meumasalah cit. Lambat bék lambat that cit. Makanya ureuëng inong teungku, ureuëng inong meu'ah. Na ureuëng inong geujak bak lôn geujak tanyong teungku. Kiban teungku tajam-tajam that seumayang, beuklam awak kamoe jipingku dua pup, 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 gitu. Lôn teungku sampai kusaleuem sira kudong meuklam teungku. Oh, kupeugah lôn neumita meulasah-meulasah laén. Abéh lé neujak keunan kadang inan memang peureuté aneuk buah Rossi, aneuk buah Marquez inan peureuté pembalap mandum, mata tengok kan. Abak teungku, teungku le balap. Nyan neumita droeneuh nyang peureuté lambat-lambat lah mantong. Rupanya miwa nyang ikot seumayang tajam nyan teungku geudam. Geudam nyan beungéh geuh. Lagée nyan ureuëng ka abéh geuwoe tarawih nyan, geuduek bak binéh trah mandum peureuté-peureuté nyang ka keunong asam urat, kolesterol, rematik. Geuteubiet Pak Geuchik geutanyoe. Nyawa nyoe peue hana woe lom. Beréh droen Pak Geuchik, beréh. Pane cok imum lé malam nyoe droen. Pakon? Peue tajam-tajam that. Ikira rakaat phon nyoe kubeudôh lé nyoe keu nan teupeue na, nan teupeue. Nyoe peureuté saboh rombongan nyoe, saboh rombongan nyoe mandum hana seumayang lé. Nyoe singoh hana seumayang lé bak meuseujid nyoe, boh nyan ingat, ingat. Ka hanjeuet meunan, nyang hana paih tapeupaih. Peue hana paih. Singoh neu lom teungku nyang tajam keunoe, awak lôn singoh kok seumayang bak meuseujid gob mantong. Ho seumayang udeb bak meuseujid gob pokok jih kok seumayang. Kon lé meuseujid nyoe seumayang sabe-sabe tajam jih inoe. Biet-biet ureuëng inong bunoe keucewa mintuha. Padahai gobnyan sisa-sisa umu watée ka tuha geuneuk seumayang beusantai, geuneuk ibadat, geuneuk tuha-tuha, hanjeuet geuseumayang kareuna tajam that. Rupanya geumupakat sabe-sabe tuha geuh, malah singoh biet-biet seumayang bak meuseujid gob di saboh teuk nyoe. Geumupakat. Beungéh. Singoh lheueh buka puasa nyoe, geu-WA, rupa jih na geupeugah grup saboh peureuté tuha. Geu-WA ju inan, tanyoe lheueh seumayang maghrib meusapat ikeue masjid droe teuh. Inoe ikeue masjid nyoe geumeusapat nyoe, nyang ban, degé geuh. Lheueh geumeusapat nam 15 geuh geujak bacut-bacut ngon tapak deungon. Geujak u meuseujid saboh teuk udeh. Watèe geujak nyan meurumpok ngon Pak Geuchik. Nyak wah, ho nyak. Ka lheueh peugah beuklam, seumayang lé inoe tajam-tajam dak, seumayang keudeh. Kon bèk meunan, teujeuet taubah, taubah taeu teungku laén. Neuseumayang keudroe neujak inong ngon masyarakat nyang teuga-teuga mantong, kamoe nyang leumoh-leumoh nyoe, meunyak mita teungku leumoh keudeh. Geujak ureueng inong nyoe teungku keudeh, hana geuteupeue nyan, trok keudeh bak meuseujid jih, imum nyang tajam malam baroe inoe, malam singoh minah keudeh. Trok keudeh meugeupèh ulèe di nyawa nyan, geupeugah teuk donya nyoe cèk that rupanya. Ho-ho nyang tajak, pembalap nyan dan imum. Bèk meunan, sama-sama ureueng syik bangai berbahagia. Mengenai buleuen suci Ramadan ureueng syik lôn, nyang pertama lôn keuneuk tegaskan, bèk tuwoe neuniet. Niet puasa Ramadan itu penentu daripada puasa. Karena dalam mazhab Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu taala itu punya aturan. Dalam mazhab Syafi'i, simalam tapuasa, simalam taniet. Meunyoe na taniet, berarti na tapuasa. Meunyoe hana taniet, berarti hana puasa. Ka, lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe hana puasa, jeuet tapajoh makanan 'oh uroe? Hukumnya haram. Meunyoe hana tapuasa, hanjeuet pajoh makanan 'oh uroe, tapajoh hareuem. Teuma teungku hana tapajoh sapeue sit teungku, na geubi pahala? Geubi. Kon pahala puasa, pahala menghormati kesucian bulan Ramadan dan menghormati orang yang sedang berpuasa. Man uroe nyang tinggai wajéb qadha. Ka. Na peureulèe teungku bèk payah qadha? Ya, nyoe pertanyaan. Bubèk keunong qadha, na cara? Na. Antar mazhab, ya. Yang pertama mazhab Hanafi, kedua Maliki, ketiga Syafi'i, keempat Hambali. Dalam mazhab Imam Malik, ketentuan di awal Ramadan, puasa sibuleuen peunoh. Neusimak baik-baik, Umi. Di awal Ramadan, awal Ramadan, puasa dalam mazhab Malik, niet untuk sibuleuen peunoh. Mazhab Syafi'i, simalam tapuasa, simalam taniet. Na taniet, na tapuasa, hana taniet, berarti hana tapuasa. Dalam kitab Majalisus Saniyah dijelaskan, sunat hukumnya dalam mazhab Syafi'i, niat sebulan penuh di awal Ramadan. Nyoe jelas sang, sang jelas. Meunyoe dalam mazhab Malik, siphon kon laju, niet sibuleuen peunoh. Meunyoe mazhab Imam Syafi'i, simalam tapuasa, simalam taniet, simalam puasa meunan. Meukeupeu geusunatkan untuk niet sibuleuen peunoh dalam mazhab Syafi'i? Untuk apa? Hukum puasa boleh mentaklid kepada selain mazhab droe. Kiban contoh, tanyoe mazhab Syafi'i, maka geusunatkan dalam mazhab Syafi'i untuk niet sibuleuen peunoh. Keutika lam mazhab Syafi'i geutanyoe tapuasa, taéh sawök nyang bèk kapeugah bai nan hai. Aneuk manyak cilik ka deungoe nyoe lé ka puasa pitan kah. Nyoe neudeungoe beu objek mi bacut mi dalam peukara niat. Keupeue geusunatkan dalam mazhab Syafi'i? Karena boleh mentaklid kepada lain mazhab. Ureueng syik bak meutuah, dalam berpuasa boleh mentaklid kepada lain mazhab, ya kan? Maka disunatkan geutanyoe untuk niet sibuleuen peunoh dalam mazhab Syafi'i. Surah teukeudi. Ya. Surah teukeudi tanyoe watèe malam taéh, ujeuen teuga, atau memang malam ka teungeut tanyoe. Taniet neuneuk beudôh sawök. Ka lheueh tapeugöt alarm. Namun alarm abéh baterai atau tidak terdengar, geutanyoe terlarut tidur. Kita belum sempat niat. Niet puasa gohlom. Tertidur. Oh, watèe tertidur, sahur lewat, niat lewat. Ban jaga tanyoe poh 10 beungoh. Karena tanyoe na taniet bunoe sibuleuen peunoh dalam mazhab Syafi'i, tabeudôh éh poh 10 beungoh, taklid dalam mazhab Imam Malik, jeuet puasa geutanyoe mantong. Walau poh 10 beungoh. Bahkan aturan dalam mazhab Imam Malik, asai sigohlom tergelincir mata uroe, mantong sah, yaitu tataklid keunan nanggroe, mantong sah taniet. Makanya perlu taniet sibuleuen peunoh di awal Ramadan dalam mazhab Syafi'i. Geutakot-takot tuwoe taniet jeuet tataklid keupada Imam Malik puasa lanjut. Hana payah qadha di luwa Ramadan, karena bunoe huköm hana puasa hareuem teumajoh. Hana tapuasa, hana, maksudnya nggak ada sesuatu nyang mengarah kepada syar'i. Misal lagèe ureueng inong na trok halangan, ka hanjeuet puasa umpamanya kan. Meunyoe tanyoe kan hanjeuet na alasan, alasan nyang lagèe nyan. Alasan hanjeuet puasa, meunyoe geupuasa peunyakét meutamah brat. Nyan na aturan, han, berarti hanjeuet hana keunong puasa geuh nyan. Ka. Ka lheueh taklid, huköm taklid nyan lom. Nyan ka mudah, karena jeuet tataklid kepada Imam Mazhab Malik kan. Huköm taklid berbeda cara praktek. Dalam mazhab Syafi'i meunoe, dalam mazhab Malik laén lom. Bèk ôk sapat na perubahan, Ummi. Kalau kita memahami cara praktek antar mazhab dan kita menguasai ilmu satu-satu bab dalam lain mazhab, maka sah mentaklid ke lain mazhab. Ka, contoh. Awal-awal Ramadan, awal Ramadan. Ureueng inong nyoe meu'ah mi, bèk gli-gli deungoe. Ureueng syiek lôn, dalam praktek buleuen Ramadan, bèk ôk sapat na perbedaan antar mazhab. Neudeungoe bupah. Bak awai-awai puasa, peu kheueh kadang-kadang ureueng inong tanyoe teungoh magun keu aneuk miet bayi, keu aneuk miet tanyoe nyang ubeut, teungoh magun. Meu'ah lôn peugah bak droeneuh mi. Kadang ureueng inong tanyoe pakaian agak sedikit terbuka. Tanyoe teungoh tapuasa. Lôn tanyong bak droeneuh, jeuet tacôm peurumoh lam Ramadan? Jaweueb laju, nyoe teungoh tabeuet mi. Han, jeuet tacôm peurumoh teungoh Ramadan? Jeuet tacôm peurumoh teungoh Ramadan? Singoh-ngoh meunyoe itanyong lé gob, bèk laju neujaweueb. Jeuet tacôm peurumoh watèe teungoh puasa Ramadan, neutanyong ilèe soe po peurumoh. Itanyong hana tatanyong, maka jih aneuk miet jaweueb bunoe, peue jaweueb jih, jeuet tacôm peurumoh lam Ramadan? Jeuet, pat peurumoh nèk jih? Pertanyaan, jeuet tacôm ureueng inong Teungku teungoh tapuasa? Jeuet. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Teungku na neucôm peurumoh neuh. Tapi batasannya kita jaga supaya tidak bangkit syahwat. Jeuet. Ka, meusti jadi contoh. Ureueng inong tanyoe teungoh magun-magun meunoe, magun-magun meunoe, tajak tanyoe rot likot, pulang teungoh tapuasa. Nyan teungoh tapuasa godaan kok ngeri ya. Tapeulok ureueng inong rot likot lagèe nyoe, tacôm meunoe, tatarek meunoe, tabudak meunoe, meunoe. Itanyong lé gob, jeuet Teungku? Jeuet. Tapi neujaga. Ya. Perbedaan antar mazhab bunoe nyang lôn keuneuk peugah. Watèe tamayang-mayang lagèe nyan ngon ureueng inong, tacôm ureueng inong dan lain sebagainya, iteubiet cairan bak keumaluan geupeunan deungon madhi. Dalam mazhab Malik puasanya batal. Dalam mazhab Syafi'i han batal selagi tidak keluar mani. Na perbedaan. Maka meunyoe kan huköm taklid, belajar sampai tuntas satu-satu bab. Meunyoe bab salat antar mazhab, sekurang-kurang satu bab. Meunyoe bab salat dia satu paket dengan bab wudu. Maka berlainan mazhab, lain aturan. Meunyoe ka tapelajari mazhab Teungku, berseluruh seutuhnya beujeuet. Jadi dalam pengamalan nantinya, umpamanya lagèe bab puasa bunoe, tuwoe taniet bisa mentaklid kepada imam mazhab nyang jeuet niet sibuleuen peunoh sah, hana payah qadha di luar Ramadan. Hadirin yang berbahagia, bacut teuk Umi, puasa bukan hanya menahan lapar dan dahaga, kon. Peue cit Teungku, jaga dari sesuatu yang membatalkan akan pahala puasa. Uroe nyoe nyang cukup marak, Umi, nyang cukup marak, mata han ék takontrol, mata. Nyang pertama, nyang kedua babah. Mata nyoe adék-adék lôn, droeneuh, boh até, jantong até mak, lôn peuingat keu geutanyoe mandum. Lam Ramadan lheueh neuniet puasa, bèk neubuka aplikasi media sosial. Dipastikan, sengaja kalian buka TikTok di siang hari, puasa itu tidak ada makna, hana pahala, Teungku meutuah, hana. Melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah di luar Ramadan, lam Ramadan sengaja takalon, Teungku, apalagi tengah berpuasa, maka puasa itu tidak ada nilai, tidak ada pahalanya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Hana pahala ada puasa. Nyan rot mata ilèe. Mata meunyoe memang han ék tajaga, Teungku, bèk tateubiet rumoh. Taduek i rumoh. Meunyoe iya teuh takot hana niet mi kan, lagèe nyang lheueh buka puasa, nyoe cara nyang paling efisien ya. Kalaupun kita nanti mau mentaklid, kita tidak mengerti bagaimana cara praktek, lheueh buka puasa mi. Ha? Lheueh buka puasa, Allahumma laka sumtu, lheueh neupajoh mandum, lheueh neubaca doa-doa mandum, neuniet laju. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala, selesai. Nyang ka lheueh neuniet. Manteuk taseumajoh, hana geupeusyarat ngon makanan. Niet ju hinan bak watée neubuka nyan sah neuniet, enteuk ada hana niet lé teungku meusti dikeudi tuwoe, sah ka lheueh neuniet. Bak lheueh neubuka ju, nyan cukup efisien that nyan. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia. Tajaga pertama mata, yang kedua mi babah. Le that ureuëng puasa mi teupeuro pahala. Lôn peugah mi, babah nyoe bék galak that tajungkat keu gob lam Ramadan. Suatu ketika di teungoh pasar Madinah mi dua. Dua droe ureuëng inong mi, dua droe ureuëng inong teungoh geurugot-rugot takue bunoe. Ho treb teungku takue nyoe meutamah mirah, lidah teuset u luwa lagée lidah asée. Naudzubillah, ya Allah Tuhanku. Sidroe teuk ureuëng inong geuramah-ramah pruet. Bola mata mubalek-balek teungku, bak geuramah pruet sakét that. Dua droe ureuëng inong di teungoh pasar Madinah teungku, teungoh meuadok-adok dua geukalon lé para sahabat. Di teungoh buleuen Ramadan keujadian. Teungoh buleuen Ramadan. Geujak para sahabat. Kak, pakon droeneuh neutarek-tarek takue? Geukheun lé ureuëng inong nyoe, grah lôn. Kak, memang nyoe teungoh tapuasa geuyue theun deuk ngon grah. Tapi grah lôn laén. Grah lôn laén, watée geuhah babah mi, naudzubillah ya Allah, dari lidah sampai kerongkongan mirah lagée darah teungku. Hireuen sahabat. Ya Allah, peue siksa bagi kak nyoe? Geutanyong bak kak saboh teuk. Droeneuh kiban? Lôn deuk lôn. Memang puasa geuyue theun deuk, tapi laén deuk nyoe peugah. Geukheun lé kak bunoe nyang grah, andai kata ie laôt neuplè han puléh grah. Geukheun lé kak nyoe nyang sakét pruet, andai kata neupasoe makanan nyang paleng mangat sekalipun sunggoh han puléh, lagée geuteut pruet lôn. Maka kebingungan di tengah pasar Madinah, para sahabat mengambil satu ide untuk mengadukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geuplueng sahabat, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, neuci kalon ya Rasulullah, dua droe kak nyan menderita di tengah pasar Madinah." Geutanyong lé Nabi, "Ada apa? Brat that penderitaan dua droe ureuëng inong ya Rasul, nyang sidroe meuregang akan tenggorokan, nyang sidroe bak pruet." Neujak Rasulullah mi sallallahu alaihi wasallam troh keudeh, neukalon lé Nabi, "Ya Allah, ya Tuhan." Neukheun lé Nabi, "Soe di antara gata na beulidi rumoh, beulidi, beulidi biasa, beulidi plastik nyan kan?" Neukheun lé sahabat, "Siat ya Rasulullah, lôn jak mita." "Padum boh ya Rasul?" "Dua." Beudôh sahabat jak mita beulidi dua boh, lalu diserahkan kepada baginda Nabi yang mulia. Neucok lé Nabi beulidi nyan, neujok bak ureuëng inong, salah satu mendapat satu beulidi. Saboh geujok kak nyoe, saboh keu kak nyoe. Kak nyan deuh geumat beulidi tahe neukalon teuh Nabi nyoe. Neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, apa maksudnya?" "Kak," neukheun lé Nabi, "neusi muntahkan apa yang engkau rasakan, coba kalian muntahkan di dalam ayan atau belidi tersebut." Neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, bukankah muntah dengan sengaja itu bisa membatalkan puasa?" "Nyo," neukheun lé Nabi, "tapi ini lain bab. Nyoe laén bab. Muntahkan saja," neukheun lé Nabi. Seketika mi, terjadilah muntah yang cukup dahsyat. Iteubiet ie mata teungku, iteubiet muntah buat droeneuh. Lagée eungkot sie meucak ubena, meubalot dengan darah itam, itu dilengkapi dengan belatung atau ulat teungku. Lagée eungkot sie brok, naudzubillah. Dua boh cak, saboh cak bak ureuëng inong nyoe, saboh cak bak ureuëng inong nyoe. Iteubiet teungku ulat cukup jai lam beulidi nyan. Tentu saja semua membuat apa kita kan agak sedikit menjijikkan. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, apa maksudnya?" "Nyoe keumono hai syedara lôn, hai sahabat lôn, nyoe keumono. Lam puasa bék galak that takheun keu gob. Lam puasa bék lé taupat gob. Semua yang puasakan, baik pandangan, pendengaran, penciuman, mulut kalian, semua tangan dan kaki, kemaluan, semuanya kalian puasakan supaya selamat kita nantinya di akhir Ramadan." Neukalon nyoe contoh. Nyoe contoh, tipe ureuëng lam puasa geupeugah brok gob. Tipe ureuëng lam puasa gadoh peubuet ghibah, fitnah, gadoh caci gob lam Ramadan, maka dosanya sama ianya seperti memakan bangkai saudaranya. Lagée pajoh sie manusia. Maka nyoe kheueh imbalan daripada puasa yang telah dia kerjakan. Neukheun lé Nabi, "Man han salah singoh akan neuteumé saboh watée." Peue nyan? "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal atas." Singoh le ureuëng puasa tapi hana puasa bagi mereka, hanya saja mereka sibuk untuk menahan lapar dan dahaganya saja. Akhir Ramadan tidak mendapat imbalan apa-apa. Nyoe peureulée neujaga. Adik-adik lôn nyang meutuwah, malam nyang peureulée keu hiburan neubuka siat. Leubeh manyang neutôb cok Quran-Quran jak baca. Uroe tôb padam. Bila peureulée lôn seumayang suboh watée ka imusu imsak nyan, keuneuk seumayang suboh keuneuk imusu imsak peuruné nyan. Neukheun bak HP, "HP, assalamualaikum," ka tiba. Peumaté paket data, silent, khôb untuk seulamat puasa adoe meutuwah. Laén hana kutoh peugah, teutap bateue pahala puasa, tabuka TikTok, snack video atau lain sebagainya. Karena le that darurat, kemudaratan itu terdapat daripada kemanfaat. Inan bak atra aplikasi-aplikasi nyan. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia, tapuasa tajaga semuanya teungku sampai menjelang buka puasa. Biasa jih reuloh puasa watée karab buka. Leubeh-leubeh tanyoe na tameukat. Tanyoe adik-adik lôn memang na neumita raseuki, na neumeukat umpamanya neuteut peuleuet, neumeukat éh bandong, neumeukat itu bèe silahkan. Allah peumudah lam Ramadan, tapi kalian jagalah pakaian kalian. Lheueh seumayang suboh hana peureulée asmara-asmara suboh bèk adoe meutuwah. Jaga, tanyoe memang uroe nyoe teungoh lam masa fitnah besar-besaran. Jagalah, sayangilah orang tua kalian. Bèk ngon gara-gara tingkah awak droeneuh, enteuk teujadi lom idrop ureuëng meucewek, teujadi perzinahan nyang malu orang tua kita. Jaga baik-baik adoe lôn meutuwah. Ka jaga sampai trok rab buka. Oh, tameukat pakaian beugét. Uroe nyoe neukalon bagaimana ka aneuk-aneuk ureuëng Aceh, bajée ka meudeh pasoe u dalam. Nyoe lam Ramadan, tanyoe ketegasan jaga wilayah droe masing-masing. Ketika teujadi teungoh seumayang taraweh meulika-likek, yaitu inong agam, drop. Bèk lé neubiarkan, bèk sampai jeuet keu Aceh nyoe adalah ladang maksiat, leubeh-leubeh lam Ramadan. Ka lheueh bala bèk sampai geuyok-yok lé Allah lam Ramadan. Meunyoe teukeudi lam Ramadan geuyok-yok lé Allah, geubi geumpa, teukeudi hana teuhok geusé lé teungku. Desya geuthat jai ka tapeubuet. Uroe nyoe gohlom talakée amphon desya bak Allah, bèk sampai lam buleuen mulia kembali Allah mendatangkan bala untuk Aceh. Naudzubillah ya Allah, summa naudzubillah. Ureuëng syiek bak meutuwah, ketika keuneuk buka puasa lôn peugah beu uteuk. Aneuk nyoe ka tajak woe teunang mantong. Nyoe ka beutôi beu uteuk. Hinoe watée keuneuk buka puasa ngon peue biasa tadeungoe mi, peue su tambu, peue pengumuman, peue su seurune. Umi, bèk ngon su seurune neubuka puasa. Atau bèk ngon pengumuman, bèk ngon imsakiah, bèk ngon jeuem. Pakon teungku? Kon lagée nyan cara buka puasa dalam Islam. Meunyoe tabuka puasa berpatokan ngon seurune, ngon jeuem, ngon tambu, ngon pengumuman, ngon imsakiah, buka puasanya tidak sah menurut syariat. Kiban cit teungku, seurune neudeungoe aju, imsakiah neukalon aju, pengumuman neudeungoe aju, tambu neudeungoe aju, tapi bèk hinan neupeudoman. Lôn bi contoh. Teungoh taduek bak meja, teungoh tapreh suara seurune. Imusu. Nyan hana tapike peue laén, ngon atra nyan, "Allahumma laka sumtu," kon. Kon meunan. Kiban cit teungku, deungoe pengumuman, contoh. Pengumuman kamoe bi tée kepada masyarakat kamoe bahwa watée buka puasa ka trok. Watée buka puasa ka trok. Geutanyoe, "Allahumma laka sumtu," han sah buka puasa model lagée nyan. Pakon teungku, bèk na kaitan dengan alat, sesuatu alat apapun untuk meyakinkan kita bahwa waktu buka puasa telah tiba. Kiban muphom teungku nyan, meunoe. Pakon han jeuet berpedoman kepada bunyi-bunyian, baik seurune, pengumuman, tambu, dan lain sebagainya. Karena Islam itu indah. Andai kata berpedoman memang sah, sah ngon seurune, sah ngon nyoe teungku, neu-eu geupeugét lam Islam. Meunyoe teukeudi maté lampu, maté lampu, seurune nyan pakai, seurune nan tune asai lé. Asai seurune nan tune. Seurune ata Belanda peugét jameun. Belanda jameun dalam pos-pos Belanda, seurune nyan model engkol jih. Meugeusok dua boh alat. Ai udah deh, apa lagi? Idéh i Meuseujid Agong na tai kubah lé Belanda saboh teungku nyang model weng nyan. Nyang Belanda ipakai alat nyan meunyoe kana peunyerangan, ineuk seurang markas awaknyan, nyang ipeumusoh nyan sebagai peringatan ibangkit mandum pasukan Belanda. Berarti nyan ata Belanda teungku. Kon masalah ngon Belanda, han sah lôn peugah. Karena nyan pakai listrik, pakai mikrofon, pemancar suara kan, lagée nyoe. Neusi bayangkan meunyoe teukeudi maté lampu. Nyoe gara puasa, ya. Bunoe uroe mantong, mantong udeb-udeb galak-galak droe pudeb lampu. Ya, maté lampu maté. Neubayangkan teuh neuduek bak meja makan, ta-eu ujeuen 5 minét teuk, plok, maté lampu. Rhot ujeuen teungku geulanteue ubé raya lom, maté lampu lom. Nyan putra neuneuk deungoe. Paléng-paléng keu lakoe geutangieng ateueh peurumoh, peurumoh geutangieng ateueh aneuk. Idéh lé aneuk, "Ayah, treb that gotong teupok nyoe." Engkau hana musoh, bopui teupeu musoh listrik maté. Ka biasa tanyoe pedoman hinan, maka belajarlah, mumpung lampu mantong udeb, kita belajar dari sekarang. Apa itu? Hidupkan perasaan lewat rasa hati. Itu yang diajarkan Rasulullah. Watée neudeungoe su seureuné, neudeungoe su tambo, neudeungoe su pengumuman, itanyoe mi, jok bak até, jok bak até. Yakin bak até. Ka ilop mata uroe. Ikheun lé até tanyoe mi. Yakin ka ilop mata uroe. Barô taleueng jaroe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu sampai selesai. Allahumma barik lana. Nyan bék tuwoe teungku doa. Bismillah, barô tapajoh. Disunatkan nyang mamèh-mamèh lé. Boh kurma nyan lhèe pat geupeusunat. Sunat boh kurma phôn. Nyang peurtama kurma masak. Oh, hana cit kurma nyang masak teungku. Kurma kiré. Hana cit kurma kiré, kurma putéh. Lhèe pat teungku beukurma cit lé. Hana, barô jeuet ngon boh-boh kayèe laén nyang rasanya manis. Oh hana, sirop cap patong minum-minuman jeuet untuk peuruh mengembalikan kekuatan tubuh. Ngon ie nyang rasanya manis, urat-urat tanyoe tegar dan kembali sehat, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Kunci berbuka puasa, yakin hati mata uroe ka ilop, yakin buka. Tapi bék salah neupraktek nunggu, bék enteuk yakin poh 5 hai darak. Pulom bak sa puasa. Bak sa puasa, hawa bororom puasa phôn. Ma aneuk miet teungoh geubalot-balot bororom. Nyang beuneuh peuti, geutanyoe agam gisa-gisa bak bororom nyan. Uroe phôn. Memang ayeue that Iblih nunggu. Kop ayeue Iblih. Hana patéh untuk neubuktikan, untuk neubuktikan, untuk neubuktikan. Meunyoe sa dua puasa, sa dua puasa nyan kan? Nyang keu macam igoda tanyoe nunggu. Pulom teuk nyoe musim suum kan? Lam Ramadan ka cukôp tutong. Suum dah suum. Nyan jak duek bak binéh lueng teuk ci neu-eu, nyoe ie sirop cap patong ci neu-eu nyan. Padahai ie lueng. Nyan teuh talikek-likek lam rumoh nunggu iplueng keuraleueb saboh, tapi keu aneuk kurma ka iplueng-plueng nunggu. Memang nyan hayeue that disetel mata geutanyoe nunggu. Ha? Ureueng inong watèe geuseumeurah nunggu nyang pulom cukôp grah kan? Watèe geuplè mama lemon, hi keudéh lagèe sirop marjan sama mata geuh. Isetel. Makanya lam Ramadan ureueng syiek lôn beusiap beusiaga. Oh, peue teuma teungku, nyoe kon bab lôn, teungku uroe nyoe. Nyoe barô poh 5, bèk keunan bak dapu. Jak jak u meulasah. Jak bantu-bantu teungku imum inoe, jak peugleh-peugleh teumpat-teumpat buka puasa kan jeuet. Nyoe hinan tawak-wak, tawak-wak, tawak-wak dinan teungku kan. Takheun bak ureueng inong, gawat that bororom nyan ditantang droe ku dibunoe ka. Kheun lé ureueng inong, keupeue lé muwét-wét nyoe keuneuk jak u meuseujid keudéh neuk bantu teungku imum keudéh neuk peugleh-peugleh. Jeuet buka puasa idéh. Kheun teungku bororom nyan brat that Iblih teuke. Teuingat neuk keu dakwah malam nyoe. Neuduek ju ikeue ureueng inong neucok bororom, op. Kheun lé ureueng inong, "Peujeuet awai that pajoh poh 5." Geupeugah lé teungku nyan buka puasa yakin, tanyoe kubrat yakin. Poh 5 yakin nyan hai tanggong jaweueb ilôn. Yakin ketika kebiasaan geutanyoe takalon jeuem poh 7 kureueng 20, poh 7 kureueng 15, biasa jih intang nyan kai musoh suruné. Berarti intang nyan lôn peuyakin, yakin até lôn. Intang nyan nunggu. Sunnah mentakhirkan sahur, sunnah mengawali waktu berbuka. Watèe ka yakin, bèk peuntrek, hinan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn praktek lagèe nyoe terus kita praktekkan dari awal Ramadan sampai akhir. Karena kenapa? Awal Ramadan dinamakan dengan rahmatun. Maknanya, itu rahmat Allah di 10 yang pertama. 10 yang kedua merupakan maghfirah, pengampunan Allah Subhanahu wa Taala. Bak 10 nyang keuneulheueh meutuah. Itu dipeunan deungon itqum minan nar, pelepasan dari api neraka jahanam. Hinoe le that lalée ureuëng meutuah. Lalée ureuëng bak 10 terakhir. Maaf. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng inong. Tapeugét timphan, tapeugét lontong keu singoh, troh syedara teuh, Ummi. Saidina Ali karamallahu wajhah. Untuk persiapan Ramadan, oh, persiapan Aidilfitri, tanyoe na tapeugét lontong, na. Tapi bék tuwoe bak 10 nyang akhé meunyoe. Penentuan kita pelepasan dari api neraka, itulah bak 10 yang terakhir. Maka kata Rasulullah, "Kuatkan ikat pinggangmu dan bermalamlah kalian untuk menanti kedatangan Lailatul Qadar di dalam masjid-masjid." Pakon bak 10 yang terakhir? Saidina Ali dua ngon istri, Teungku, dua ngon istri. Bak uroe mak meugang, na persiapan di rumoh gobnyan, gandom, ruti, mumpang. Subhanallah. Tapike untuk geukeubah keu beungoh uroe raya. Beungoh uroe raya sigohlom seumbahyang uroe raya meutuah eu. Gohlom seumbahyang uroe raya, geupugoe Fatimah, geucok geupasoe lam plastik gandom-gandom dan ruti bunoe, geujak bagi bak rumoh ureuëng gasien mandum, geujak peuduek saboh-saboh bungkôh saboh. Pakon? Bék sampoe ureuëng gasien geurok ie mata. Nyoe keuh pakek ulée geutanyoe nyan akhé Ramadan, Teungku. Bék ôk lôn singgong keunan, nyan tugas geutanyoe bak bagi breueh fitrah. Bék hinan pih jeuet keu lapak geutanyoe hinan, hinan pih jeuet keu ruweueng untuk ceumeucue hinan kaseb. Bék tiep thon deh kupeugah nyan jatah fakir ngon jatah miskin neujok keudeh. Maka jih hai hadirin yang berbahagia di mana pun kalian berada, meunyoe han ubah lé pancuri zakeuet fitrah, maka untuk fitrah ukeue nyoe, watée neujak bayeue breueh fitrah neumé seudeukah. Nyoe neudeungoe, watée neujak bayeue fitrah ukeue nyoe neumé seudeukah. Keupeue Teungku? Neupeugah bak ureuëng teurimong seudeukah, "Nyan pat zakeuet fitrah kamoe nyang Allah peuwajéb nibak thon nyoe padum droe ureuëng lôn seurah keu Teungku, atau huköm bak Teungku, nyan pat seudeukah Teungku bacut." Keupeue seudeukah nyoe? Nyoe Teungku eunteuk kan watée neubagi fitrah, dua boh seunéh mantong neuweuek, hak fakir ngon hak miskin. Amé bék lé neupeuduek, pakon péng nyoe neupeusapat eunteuk neucok keu ujurah miseue ureuëng droeneuh siuroe keureuja, nyan pat upah, bék lé neucok bak breueh. Neu-eu dek nan ka kuteumeunak kée sampoe peugah awak nyoe masa puasa Ramadan ka teumeunak-teumeunak. Utak keuh ka ceumeucue tiep Ramadan, maka jih uroe kuteumeunak. Ci ka ubah buet nyoe, ti han kupeugah lé lam bab nyoe. Nyoe maken dek nan ka tapeugah maken leumak bak ceumeucue tu. Ikei hai kuteumikée keupiah tu ulée. Pinah keudeh tanyan. Geujak masyarakat bak lôn Teungku weueh that. Geukheun peue memang lagée nyan Islam Teungku? Kon. Neu-eu barokon nyang bagi breueh fitrah kon ureuëng dayah. Wak lôn gasien, nyoe teuh meunoe sang ka tapeubrok dayah, teuh naudzubillah. Geujibeuo teuh kupeugah. Ikheun lé masyarakat bak lôn. Barokon kon ureuëng dayah Teungku nyang bagi kan. Teungku gampông, teungku biasa, kon ureuëng dayah gobnyan. Ilôn na ibi sikureueng arée Teungku. Baroesa igantoe Teungku nyan iduek ureuëng dayah, ibagi kée siarée singoh meurumpok. Han sakét até teuh. Nyoe teuh meunoe sang-sang ka tapeubrok teungku dayah. Maka jih teuh takheun ureuëng trok keupiah, keunong keu keupiah laén, padahai nyang ceumeucue dua lhée droe. Neuubah tanyoe. Pat Saidina Ali keu contoh Teungku, uroe raya bék sampoe irok ie mata fakir miskin, nyoe tujuan tanyoe ayah. Bék tiep-tiep thon taun atau ureuëng gasien. Keupeue nyang leumak, keupeue nyang mincu bak tra gob. Sadarlah kalian. Bék nyang peugah-peugah tanyoe peujalankan agama. Maka jih tanyoe beumuphom. Meunyoe teukeudi tanyoe ka peugawai negeri, tanyoe ka peugawai negeri Teungku kan, tanggap ju droe teuh hana lé layak menjadi, yaitu penerima zakat fitrah. Hana lé layak. Meunyoe teukeudi pun na ijok Teungku. Meunyoe teukeudi na ijok, maka jih neudeungoe nyoe ngat carông, ngat carông. Ban neubeudôh beungoh, ban neubuka pintoe, ban neu-eu ka na breueh fitrah droeneuh. Neupeunyum, "Ya Allah, lôn hana layak, ya Allah, lôn hana lé teumasok ureuëng nyang beurhak meuneurima zakeuet fitrah, kareuna memang lôn na geubri lé Allah dan mampu lôn bloe breueh, mampu lôn, mampu na seb hareuta lôn, hana rhoh lôn bak fakir, hana rhoh bak miskin." Nyan beudôh cok breueh nyan, ta-eu ureuëng nyang layak, jok keu ureuëng nyang layak lom, bék neujak uet keu droeneuh. Han sah fitrah-fitrah gob nyan. Salah untuk penerimaan watée tabagi. Teudeungoe, nyang keujeuet kupeugah meunyoe ka mumang ureuëng bagi, bék tinggi-tinggi ureuëng teurimong, nyang keu nyan. Nyoe ideh ka ureuëng bagi mumang, ideh baru ka pintoe, "Hei, raseuki, raseuki." Hana beurhak jok pulang ngon tra gob Teungku meutuah, bék lé tapeubi. Saidina Ali Teungku geubagi rata rumoh ureuëng geupeuduek mandum. Na sidroe ureuëng inong keu tuha geulum. Ali goe ngon Fatimah, keupeue geujak jok nyoe, droe geuh seuring deuk gobnyan. Keujadian poh 4 beungoh. Lheueh seumayang suboh ureuëng geujak mandum teungku, geujak seumayang uroe raya. Lheueh woe seumayang uroe raya, ureuëng inong bunoe geulum teungku, ya Allah, weueh. Beukah até teuh. Geulum lé ureuëng inong bunoe rot ceulah rumoh Saidina Ali, geukalon mi Saidina Ali geuduek inan, Fatimah blah noe, Hasan ngon Husein ikeue. Watée geupeuab gandom bak babah Saidina Ali meutuah. Ya Allah, ya Tuhan, gandom basi geupeuab. Keu gob geujak jok bék sampai rot ie mata lam beungoh uroe raya, tapi keu aneuëk droeneuh gandom basi, nyoe meunoe geutôb lé Fatimah geupeuab gandom basi. Ureuëng inong bunoe watée geukalon meutuah rot ie mata geuh, ya Allah. Kenapa mereka selalu berbuat baik, leubeh geupeuntingkan gob, sementara droe geupajoh gandom basi? Seungkak nafah ureuëng inong nyoe ayah, geuplueng geujak peugah, geujak meungadu bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, lihatlah keluargamu, keluarga menantumu dan cucumu, ya Rasul." Nabi langsung susah mi. "Pakon ngon keluarga lôn?" Neuplueng Nabi mi. Neudong bak pintoe rumoh Saidina Ali, geukalon rot ceulah pintoe, rot ie mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikianlah kehidupan mereka. Watée geupeuab gandom basi, hana ureuëng teungku cit neukalon siat, aneuëk teuh, meulintée teuh, beungoh gét, uroe gét, buleuen gét. Beungoh nyan teungoh geupajoh makanan basi, kiban peurasaan tanyoe meutuah. Neukalon lé Rasulullah, neuleueng jaroe Nabi meutuah i luwa pintoe. "Ya Allah, Engkaulah yang menjadi saksi sebaik-baik saksi." Neukalon. Neukalon, ya Allah, keluarga lôn. Treun wahyu, "Hai Muhammad, yakinlah mereka sudah saya sediakan tempat nanti dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala." Nyan ban ureuëng si geujamin. Watée neukheun amin lé Nabi, deuh neudeungoe lé Fatimah. Geukheun bak suami geuh, "Suami lôn lagée su ayah i luwa goe. Ayah biasa siat teuk geujak keunoe. Tapi nyoe neupeudeungoe keuh? Neupeudeungoe?" Rupanya Rasulullah teungoh kheun amin i luwa mi. Neubeudôh Fatimah segera dua ngon Saidina Ali geubuka pintoe. Geukalon Rasulullah ka teudong teungku, ie mata rhung. Susah Fatimah, "Ayah, pakon neuklik ayah, pajan ka inoe ayah?" Ya, luar biasa awak droe nyan. Allah neupeugah peue nyang gata peubuet nyoe ka geusediakan tempat nyang indah dalam syurganya Allah. Neupeurunoe lé Nabi mi. Hinan neupeurunoe lé Nabi. Supaya kita terlepas dari kepapaan, bacalah setiap salat. Lheueh salat fardu limong watée, neubaca subhanallah 10 goe, alhamdulillah 10 goe, Allahu akbar 10 goe. Insya Allah kita akan terlepas dari kepapaan. Kaya teuh han, tapi han gasien geubri lé Allah sampai meuninggai teuh. Geujaga sabe keucukupan, serba berkecukupan. Itulah zikir Fatimah yang diberikan langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureuëng syiek lôn, bék sampai di akhé Ramadan bak uroe mak meugang nyoe tanyoe bak lalée tapeugét keu persiapan keu singoh. Singoh uroe raya, uroe nyoe tapeugét lontong, tapeugét timphan, tapeugét sop. Lalée bak uroe terakhir. Teungoh taadok-adok, taadok-adok, taadok-adok. Uroe jak aju. Takheun bak aneuëk, "Kalau awak nyan, apa? Kalau awak nyan." Teungoh tamanoe hana teumpat nyoe, hana teumpat manoe. Tiba-tiba, imusu surune nyan adalah merupakan Ramadan terakhir. Hana tathée lom, teungoh lalée. Lagée nyan imusu, tabuka aju puasa inan bak dapu. Allahumma laka sumtu, tabuka puasa manoe, baca doa-doa. Hana teuingat nyoe. Pajan tathée teungku, pajan tathée. Watée lheueh seumayang Maghrib, laju jalan laju watée. Lheueh seumayang Maghrib, rata masjid gampông bandum imusu ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Baru teukeujot. Baru teukeujot, ya Allah, Ramadan ka beurangkat. Ulama-ulama, tokoh-tokoh agama bak uroe nyan geumo geurok ie mata. Ya Allah, sahabat kamoe Ramadan ka geuwoe bak droen, ya Allah. Neupeurunoe, ya Allah, amai kamoe, neutueng amai kamoe, neubri keuampunan keu kamoe, ya Allah. Semua menangis karena mengharapkan apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, "La'allakum tattaqun." Ketika kita mendapatkan "la'allakum tattaqun", ibaratnya kita seperti apa yang kata Rasulullah. Rasulullah katakan, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Seperti bayi yang baru dilahirkan oleh orang tuanya, bersih putih tanpa noda dan dosa. Maka pertahankanlah, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sampai di pagi Lebaran, usahakan bék sampai teupéh lé ngon dosa. Apa yang sudah kita perjuangkan dalam Ramadan, di luar Ramadan pun senantiasa kita menjaganya. Karena kenapa? Telah mendapatkan keampunan daripada Allah senantiasa. Kalaupun tiba masa kita dipanggil untuk kembali ke hadapan Allah, mudah-mudahan tanpa setitik noda dan dosa. Amin ya rabbal alamin.